Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Бакъоларъярхойн Къилбаседа Кавказера хьолах рапорт, 13 шо долу кӀант лачкъо адвокатан кхерамаш тийсар, КадыровгӀеран доьзална декъна керла совгӀаташ, бусулбачийн духаршна тӀехула девнаш. Цунах, кхидолчух хезар ду шуна Маршонан 27-чу подкастехь. И дӀахьош ю со, Димаева Лиза. Маршалла ду шуьга. Адамийн бакъонаш Ӏалашъечу Мемориал центро рогӀера бюллетень арахецна Къилбаседа Кавказ бакъоларъярхошна хетарг аьлла. Цу тӀехь дуьйцу адамийн бакъонийн хьолах лаьцна. ХӀинццалц зорбане даьхначу рапорташка хьаьжча, керланиг дерриг аьлча санна, Нохчийчуьра хилла мех дуьзна ду. Иштта дуьйцу цу тӀехь резонансе даьлла оппозиционерийн ЯнгулбаевгӀеран ненан Мусаева Заремин гӀуллакх а, адвокатан Немов Александрна а, журналистан Милашина Еленина дина тӀелатар, ницкъахо лаьттина Халитов Ясин лачкъор, къаьсттина талламан авторша жамӀаш до Украинан дуьхьал бечу тӀамо Къилбаседа Кавказан юьтучу тӀаьхьалонех. Рапортехь билгалдаьккхина ГӀалгӀайчохь а, иштта Нохчийчохь а гӀаттамхойн жигарбовлар, ницкъахоша цаьрца латточу къийсамах а. Масалшна далийна ГӀалгӀайчоьнан, Къилбаседа ХӀирийчоьнан дозанехь герзаш деттар, иштта Гуьмсехь, Ӏели-Юьртахь хилларг а. Документан цхьана декъехь дуьйцу нохчийн Ӏедалхошна оппозицехь волу блогер Абдурахманов Тумсо вийна аьлла сурт хӀоттор, цунна тӀаьххье цунах лаьцна оппозицин Ӏадат телеграм-канал Ӏорадаккхар, йиллина конфликт хуьлуш. Нохчийн гонашкахь уггар лараме хиллачу информационан шина ресурсо вовшашна бехкаш дахкарна тӀехь Росгвардин хиллачу белхахочун, Оьрсийчуьра дӀаваха гӀоьртинчу Халитов Ясинан истори гучуелира. Иза дозанел дехьа а валале хьалха Ӏадат цунах лаьцна хаамаш Ӏорабехира. Бакъоларъярхоша бахарехь, оцу тӀехула лаьцна хила а тарло иза. Къилбаседа Кавказехь герзашца конфликташ алсамъяларан хьесап дина Мемориал центро ницкъахошлахь эшамаш хиларца. Масех шарахь доггара дукха бацара уьш, 2021-чу шарахь пхиъ лазийра, цул тӀаьхьа цхьаъ вийра, 2023-чу шарахь ГӀалгӀайчохь кхоъ вийна, 11 полицин белхахочун чевнаш йира. Цхьаммо хиламаш, масала, гоьбевллачу оппозицин блогерийн юкъара конфликто гойту Нохчийчуьра бахархой Кадыровн рожана реза ца хилар а, муьлххачу а цуьнан критиках теша кийча хилар, билгалдаьккхира Мемориалан векало Малыхин Владимира. Оцу юкъанна Нохчийчохь доьзалехь ницкъ беш хиллачунна кхечу регионе водуш гӀо динчу адвоката Соломина Татьянин 13 шо долу кӀант лачкъор ву бохуш, волайнахочун гергарчара кхерамаш туьйсу. Цунах лаьцна дийцина гӀело хьегнарг веддачул тӀаьхьа цунна накъосталла латтийначу кризисан СКСОС тобано. Товбеца баттахь Соломинас ларвериг, цуьнан цӀе йоккхуш яц, Нохчийчуьра веддера, дас а, вашас а кадыровхойн набахте дӀалур ву аьлла кхерамаш тийсича. Делахь вевзаш воцчу шина стага ларвина, жима стаг цӀерпошт тӀера охьаваьккхинера Тюменехь. Оцу сохьта цунна тӀаьхьавеанера да, иза Нохчийчу юхавига дагахь. Аэропортехь цуьнца цхьаьнакхета аьтто хилира Соломинин. Цо такси кхайкхинера цунна кхечу регионе иза дӀавигийта. ТӀаьхьо верасалла динчо дийцинера СКСОС тобане шеца хиллачу къамелехь нанас кхерамаш тийсарх, кхунна водуш гӀо динчу бакъоларъярхошна. Телефонехула хиллачу хабарехь цо дӀахьединера зе хиллачийн доьзало уггар боьхачу зуламхошна мах баларх Соломинин 13 шо долу кӀант лачкъаве аьлла. Гезгмашин баттахь кӀант школе ваххалц ладоьгӀуш Ӏаш бу уьш. Хьо цо лачкъорга терра, цуьнан кӀант лачкъо, дӀахьединера Нохчийчуьра веддачу вахархочун нанас. Цу шиннан хиллачу къамелан аудио яржийна бакъоларъярхоша. Талламан комитете дӀахьедина Соломина Татьянас шен кӀант лачкъо кечам бечарна дуьхьал бехк-зуламан гӀуллакх даккха аьлла. Адвокато билгалдаьккхира, ша Ӏалашвечунна шен кӀантах лаьцна информаци ша елла яц, иштта клиенто адвокатаца бинчу балхах лаьцна цхьаьнга а дийцина а дац аьлла. Гезгмашин беттан 6-чохь Ичкерин агӀончаша билгалдаьккхира республика йозуш яц аьлла дӀакхайкхийна 32 шо кхачар. ХӀетахь нохчийн халкъан юкъара съездан исполкомо инарлас Дудаев Джохара Ӏедалгара ийцира. Оцу бахьанца Францехь, Германехь, Австрехь, Туркойчохь, Бельгехь митингаш хӀиттийра нохчийн диаспоро. Маршо! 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 Францера акци дӀаяьхьира Страсбургера Европарламентан гӀишлон хьалха. Цуьнан декъашхойн карахь яра Ичкерин, Украинан байракхаш. 1990 долчу шерийн юьххьехь Ичкери дӀахӀоттарх истори охьаязйина резолюци тӀеийцира цара. Митинг вовшахтоьхначу, къобалвезачу Нохчийн Ичкери Республикан Францера сийлахьчу консуло Албаков Шемала дийцира Кавказ.Реалин сайте, митингехь 20 сов стаг вовшахкхеттера аьлла. Тхан Ӏалашо хӀара де билгалдаккхар, юха Евробертан пачхьалкхашка а, малхбузен кхечу мехкашка а кхайкхам бар ю. Украинера Лакхара Ради масална тӀеберзийта уьш а. Нохчийчоьнна ханна оккупаци йина хилар а, нохчийн къоманна йина геноцид къобалъяйта, кхетийна Албаковс. Ичкерин Австрера векало Дунаева Розас дийцира редакцига маршонан дийнахь диаспорин векалех тӀаьххьарчу заманчохь украинхой а, юкъараллин организацийн жигархой а схьакхетарх. Коьрта политикан маьӀна ду хӀара де. Тхо тешаш ду, кхин а цхьа толам хир бу, юха а суверенитет хир ю аьлла, тӀетоьхна Дунаевас. Республикехь культурин министр йолчу Нохчийчоьнан куьйгалхочун йоӀана Кадырова Ӏайшатана даймахкан гӀуллакхаш дарна аьлла орденан медаль елла. Оьрсийчоьнан президентан Путин Владимиран омраца а догӀуш, и совгӀат дина цунна даймехкан культура а, исбаьхьалла а кхиорна а, дуккха а шерашкахь беркате къахьегарна а. Кадырова Ӏайшат пачхьалкхан куьйгаллехь болх бен кхо шо ду. 2020-чу шарахь цкъа хьалха регионера культурин министран хьалхара гӀовс хӀоттийра иза шен дас, ткъа кхин а цхьа шо даьлча министраллин урхаллехь чӀагӀйира. Мехкан куьйгалхочун кхечу берашна санна, Кадырова Ӏайшатана жигара пиар йо меттигерчу хаамийн гӀирсаша а, хьаькамаша а. Нохчийчохь театр а, халкъан исбаьхьалла кхиор а цо къахьегарна ду боху. Иштта мискачу нахана гӀо дар а, ткъа тӀаьххьарчу цо дина бохучу беркатечу гӀуллакхех ду регионехь зуда ялийна той дӀакхехьаран керла низамаш юкъадохуш дакъалацар. Нохчийчоьнал арахьа евза Кадырова Ӏайшат кхечу бахьанашца. Ша кхиазхо йолчу хенахь «Фирдавс» модан цӀийнан урхалла дира цо, ткъа 2020-чу шарера схьа дуьйна Американ Цхьаьнатоьхна Штаташа санкцеш яьхна цунна дуьхьал республикехь бакъонаш хьешарца доьзна. Оьрсийчоьно Украинехь шуьйрачу барамашкахь тӀом болийначул тӀаьхьа санкцеш кхин тӀе шорйира. Царех схьакхийтира Евробертан пачхьалкхаш а, Япони а. Стохка гурахь Кадырова Ӏайшат хилира Донбассера оккупаци йинчу дозанаш тӀехь. Цигахь иза цхьаьнакхийтира Нохчийчуьра эскархошца. Цига ехале хьалха сепаратистийн ДНР цӀарах доттагӀаллин орден еллера цунна. Иштта даймахкахь дина совгӀаташ ду Ӏайшата адамийн бакъонаш Ӏалашъярна а, Нохчийчоьнан республикан хьалха декхарш кхочушдарна а аьлла, хӀун кхиамашка цо баьхна дуьйцуш дац. Иштта лакхарчу даржехь ву Кадыровн йоӀ яхнарг. 26 шо долу Мацуев Висхан Нохчийчоьнан вице-премьер а, юьртабахаман министр ву. Нохчийчохь пачхьалкхан даржашкахь бу Кадыров Рамзанан иттаннашкахь гергарнаш. ТӀаьххьарчу беттанашкахь цуьнан цӀийнах маситтан совгӀаташ делира президенто. Нохчийчоьнан куьйгалхочун нанна Айманина а, хӀусамнанна Меднина а, невцан Тумхаджаев Ӏийсана а, вешин кӀантана Кадыров Хьамзатана а. Нохчийчуьрчу шина тӀамехь дуьйна евзаш хиллачу бакъоларъярхочо Газиева Фатимас дуьйцу Кадыровн доьзална лучу медалех Нохчийчохь цхьа а цец ца волу бохуш. Каких только медалей не имеет семья Кадыровых. КадыровгӀеран доьзал йоцуш медалш эан яц. Путин даржехь мел ву, и доьзал хестор бу цо, хӀунда аьлча цуьнан доллу тӀедахкарш кхочушдо Кадыровс. Украинерчу тӀаме нах хьийсор, шен къоман векалш хӀаллакбар а ду царлахь. Цкъачунна Кадыров, цуьнан доьзал оьшуш бу Путинна. Амма суна хетарехь, Нохчийчоьнан урхалхочунна Пригожин хилларг хир ду эххар а. Участь, что и Пригожину. Гезгмашин беттан 5-чохь дийца даьккхира Кадыровн нанна Айманина Оьрсийчуьра бусулбачийн лакхара Аль-Фахр орден яларх. Нохчийчуьра пачхьалкхан зорбанийн хаамашца Кадырова Аймани билгалъяьккхина дуккха а шерашкахь гӀоьналлин гӀуллакхаш дарна а, юкъараллехь ноаналлин Ӏалашонаш а, ламасте онда доьзал чӀагӀбарна а. Республикера гӀоьналлин фондан куьйгаллехь ю Кадыровн нана. Журналисташа бинчу талламашца а догӀуш, юьйцу фонд Нохчийчоьнан куьйгалхочун альтернативе казна ю. Оццуьхана Оьрсийчохь цхьа могӀа конфликташ лелхина бусулбачийн духар бахьанехь. Цо йоккха гӀовгӀа яьккхина социал машанашкара Къилбаседа Кавказ сегментехь. Марсхьокху баттахь Московски гӀалахь йиттина хьиджаб тиллинчу зудчунна. ТӀелетта хилла ши зуда дӀа ца яхийтинера цара йиттинчу зудчун хӀусамдас. Оцу стагана кхерамаш а туьйсуш, боьха бага лейнера цара, яхийта тхан махкара бохуш. Это наша страна. Это наша страна. Ну и что, буду сидеть, строить. Ты что с пинком хочешь, э? Вы мне уже разбили, вон. Вы мне разбили. Сейчас приедет полиция. ТӀаьхьо дийцира стенна тӀехула даьллера дов адвокато Нагиев Руслана. Представляю интересы. Кху шеран марсхьокху беттан 30-чу хьо шен берашца берийн майданахь хиллачу зудчун кхерамечу гӀуллакх долу ротвейлер, доберман тӀелеттийра. Оцу зудчун интересаш Ӏалашъеш ву со. Беран ка йиттира 8 шо долчу. Цул тӀаьхьа оцу жӀаьлин долахой цхьаьна масех зуда хилуьйш, оцу берийн ненах лета боьлла. Динан, къоман билгалонашца оцу зудчуьнга гамонца багале йина цара. ХӀара дерриге а ас сайга дийцинчу, ас Ӏалашъян тӀелеттачу зудчун дийцарца ду. Полицин декъе а дӀахьедина цо. Заявлением в отдел полиции, заявление зарегистрировано. Кхул тӀаьхьа дийца даьккхина кхин ши конфликт нисъяларх. Подмосковьера Котельники гӀалахь некъаца йоьдучу зудчо сийсаздинера хьиджаб диллина йогӀу зуда. Господи, давай я тебе на пушечное мясо, нет? Что? Вот обезьяну, я думаю, на пушечное мясо. Ткъа Москвара метро чохь дӀаяккха хьайна тӀера никъаб бохуш, коча ваханера цхьахволу пассажир. А что ты хочешь от девушки? Я что хочу, чтобы она снимала и нормальную одежду носила. В смысле нормальную одежду? Она хорошую одежду носит, достойную. Она закрывает лицо. Какие вопросы? И что? У нас это террористическая угроза может быть, понимаешь? Послушай, ты вообще кто такой? Почему ты делаешь девушке замечания? Ты где воспитан? Я с тобой разговариваю вообще. Я заступился за девушку, потому что мне неприятно. Будь это девушка в этой одежде или в другой. А я за него заступлюсь, понял? И что? Понял? И что? Он правильно делает замечание. Правильно. Да. Метро чохь хиллачу инцидентаца доьзначу гӀуллакхехула тӀаьхьо адвокато Алиева Азас дийцарехь, лаьцна ши стаг, цабезам гӀаттор, динан маршо йохор аьллачу Ӏедалан къепешкахула полици чу делла арз ду. Адвокато Алиева Азас яьккхира волайнахочун цӀе. Лиза Барановская, русская. Барановская Лиза оьрси ю. Бусулба дин тӀе а эцна, бусулбачийн духар шена дезаш долу дела, лело дагахь хилла Барановская Лиза. И цуьнан лаам бу, цуьнан бакъо ю. Её право. Хьиджабаш тӀехула девнаш делар Оьрсийчохь наггахь хуьлур дац. Оцу юкъанна Къилбаседа Кавказехь зударшкара бехкаш даха тарло бусулбачийн духар лело дуьхьал бовлахь. ТӀаьххьарчу беттанашкахь хьал чӀагӀдина Подмосковьера маьждигашкахь полисхоша рейдаш ярца, шаьш легалехь боцу мигранташ лоьху аьлла кхетийра цара. Дуьненан юкъара ислам Ӏалашдийриг ша волуш санна, кест-кеста вистхуьлу нанна Оьрсийчоьнан бусулбачийн лакхара совгӀат дина Нохчийчоьнан куьйгалхочо цкъачунна йина комментари яц бусулбачийн духарна тӀехула дийлинчу девнех лаьцна. Цу тӀехь ас дерзадо. Аша ладуьйгӀира хӀора кӀирнах хуьлучу Маршо радион 27-чу подкасте. Нагахь санна шуна тхуна гӀо дан лаахь, хӀоттае лайк, язъе комментари, цо шорйийр ю вайн аудитори. Шуьца яра Димаева Лиза. Марша Ӏойла.